Yesu taux fatv Ye^lu^saa^lem mangc buatc zingh hnangv, Yesu korv-lienh haic ziouc nyiemv. Ih norm hnoi meih hiuv duqv baengh orn nyei jauv mi'aqv, mv baac meih corc mangc maiv gaengh buatc. Maaih hnoi meih win-wangv oix mborqv baaic meih, oix wetv nie ndui huing guamx meih, biei bung ndipc nzengc wuonx jienv meih, aengx zorqv meih liemh gu'nyuoz nyei mienh mietc nzengc, caux meih nyei fu'jueiv. Zungv liemh maiv zengc yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv, weic zuqc Tin-Hungh daaih njoux meih wuov zanc meih zungv zieqv maiv duqv ninh.